N'Golo Kante, Casemiro, and Fabinho. Among these three players, na who you go keep, who you go bench, and who you go sell? I go sell Fabinho. I go bench Casemiro. I go start Kante. That defensive role, they already nickname am na Kante role now for football. Kante role. Yes. At this generation, when you wan talk about four, just say I wan sign Kante o. We go know say you wan sign, let me complete that Kante role. So Casemiro na still very good DM. But when it comes to Kante, their work rate, and Casemiro never near. So Fabinho still dey try, but those two guys level now don pass am. Kante don do am back to back years, we don see am. Casemiro do am for Madrid tire, although Madrid get quality players. Fabinho na just like two seasons na Liverpool take use am very well now. So one no dey like, at least like look all of them now, no fit call Fabinho join them at the moment. Even as Kante injure so, as they come back, the form na still 100%. No be human, na just your own level for that place, na small god for that particular